Bapak dan Ibu yang terhormat, kami mohon kepada Anda untuk tetap duduk dan mengenakan sabuk pengaman karena saat ini kita akan segera mendarat. Terima kasih. Lirul. Penasaran ini, penasaran. Lihat, lihat.
Alhamdulillah ya Allah, Gusti. Suasana sangat mencekam Mas Bro. Cuaca buruk tadi Mas Bro. Alhamdulillah. Bapak dan Ibu yang terhormat, kita baru saja mendarat di Bandar Udara Internasional Soekarno-Hatta, Jakarta, Tangerang, Banten. Selamat datang di Jakarta. Untuk alasan keselamatan, tetaplah duduk dan penumpang dengan lanjutan penerbangan ke tujuan lainnya. Kami persilahkan untuk melapor pada bagian layanan bidang pesawat di ruang kedatangan. Bawalah semua barang bawaan Anda karena Anda akan bertukar pesawat di sini. Terima kasih. Attention please passengers with flight connection to the destination are requested to report to the transfer service at the terminal building. Please check all your cabin baggage as you will change aircraft market and craft fare. Thank you. Akhirnya yes. Oh Gusti, terima kasih Mas Bro.